TSF phaimani kok buma wngkha Headlines Tripura ni bubagra ba eba owners wngkha Pranab Sarkar, Bangladesh ni fake voter ID tei ani birth certificate no twiwi je oro wngkha khaikha, tamhinani bono bini je Headlines Tripura National o abo awai khai tongkha. Abo kunu check khlaijakya, jachai khlaijakya, ebong ani bo kunu comments nahayawi no borok abono wngkha khaikha. Hinkhe ang obono tini aboni birudde no tini oro phai case khlai phaikha. Karon abo sompurno fake ebong bua ebong tatal, amtwi khai. Sudu kaya bo dharabahik babe abo bo abono awai khai tongkha. One by one abo bo swiwi bibhinno news ni kok khai tongkha. Ebong ano greptar ma khainai abo hinwi bo saka. Hwnkhe khai aboni bagwino ang tini oro ain ni asroi nanani kok, ain twino abo lorai khlainani bagwi tini oro ang file khai phaikha ta. Nono bo uddesho nai bo ma khe target namani? Abo naidi ang khoroksa ST Bidhan Sabha ni ekjon tribal, ekjon MLA. Hikai ani birudde bo omtwi khaiwi khaimani karon kha, karon ani simiya onyanno kwbangma montri, MP ba kwbangma rajnoitik netarokni birudde bo fake omtwi ID card nokhorjak. Kintu borokni abono khe bo publish khaiya. Sudu ST ang MLA hisabe obo simi bo publish khaio. Tangwi karon bini bwkhao nini ani, mane, communal manosikota tongmani bagwino bo omto khaikha nai ang uansugo. Aboni bagwino ang ST, SC Atrocity Act o ang tini case file khaikha ta, oinano kok bo jeta raida tongmani, tam tam raida twi bini kok khaiman abo ang khaikha ta. Obo nai naidi bo Tripura ni, mane, Agartala ni Press Club ni bo president ebong Press Club of India ni bo member, ebong bo senior bo oroni sangbadikota, dirgo din bo songbad khai phaikha. Kintu obono bahai khe bo omtwi khaiwi obono je khoroksa target khaiwi je bo aswk wngkha khai sitra khai news awai khaikha. Eko mo ta ani sonmanni bepar na, eko mo ta ang aini asroi bini birudde ma nanai no. Ka aboni bagwino ang tini oro phaiwi case khlai phaikha ta. Tabo abo tojon tongnai, tojon khainai to bo boro a ID card mankha, boro ani fake birth certificate mankha. Abo tabo tojontoni madhyome nokhornai ta abo khaina nungthung, abo chwng nainai, khainai. Aini lorai abo khai thanai ta. Kok saya ang, borok bai kunu kok sana proyojon kwrwi, abo dorkar bo kwrwi, abo ang salai glak ta. সামাজিক মাধ্যমে চলছে এবং specially headline Tripura বেশি করে এটা প্রচার করেছে। আজকে আমি আমার বিরুদ্ধে এই যে মিথ্যা এবং সম্পূর্ণ ভুয়া এই যে একটা প্রচার সামাজিক মাধ্যমে যে হচ্ছে, তার বিরুদ্ধে আজকে আমি থানাতে, পশ্চিম থানায় আমি কেস করতে আসছি, এফআইআর করতে আসছি, আমি কেস করেছি এবং এটার বিরুদ্ধে আইনের লড়াই করার জন্য আমি এখানে এসেছি। কারণ দেখুন, সামাজিক মাধ্যমে অনেকজনের যে আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মহোদয়ের নামেও এটা ফেক বাইর হচ্ছে, আমাদের পশ্চিম ত্রিপুরার যে এমপি বিপ্লব দে জির ওনার নামেও বাইর হচ্ছে বা অন্যান্য রাজনৈতিক দলের নামেও, নেতৃত্বের নামেও ওটা বাইর হচ্ছে, কিন্তু তাদের বিরুদ্ধে কোনো, মানে, সামাজিক মাধ্যমে প্রচার করা হচ্ছে না, বিশেষ করে হেডলাইন ত্রিপুরাতে প্রচার করছে না। কিন্তু আমি একজন উপজাতি এমএলএ, তো আমার বিরুদ্ধে তারা এইভাবে যে প্রচার করছে, এটা সম্পূর্ণ সাম্প্রদায়িক মনোভাব নিয়ে এটা করছে বলে আমি মনে করি। এবং প্রণব সরকার যেটা করছে, উনি ত্রিপুরার আগরতলা প্রেস ক্লাবের প্রেসিডেন্ট এবং ভারতের প্রেস অফ ইন্ডিয়ারও মেম্বার, এই হিসেবে উনি আরও সতর্ক থাকা করেছিল, ওটা যাচাই করা উচিত ছিল এবং উনি কোনো যাচাই করেনি এবং যাচাই না করে এবং আমার সঙ্গে কোনো পরামর্শও করেনি উনি, বা আমাকে জিজ্ঞেসও করেনি যে এটা ফেক কি না, এই সেটাও উনি কিচ্ছু বলে জিজ্ঞেস করেনি। উনি কন্টিনিউ ইয়ে করে গেছে, এবং কমেন্টও উনি করেছে, বিভিন্ন ইয়েতে কমেন্টও উনি লিখেছে, এইগুলি সব দেওয়া হয়েছে। তা সুতরাং আমি মনে করি এটা ST SC atrocity অ্যাক্টে আমি এটা কেসটা ফাইল করেছি এবং আমি মনে করি উনি সাম্প্রদায়িক মনোভাব নিয়েই এটা করেছে। তা না হলে অন্যান্য যাদের নামে ফেক যে ID card, birth সার্টিফিকেটগুলি বাইর হয়েছে, সেটাও উনি প্রচার করতেন। তো ওইখানে দেখা গেছে যে আমি একজন উপজাতি এমএলএ হিসেবে আমার বিরুদ্ধে উনি এটা করেছেন, এটা সম্পূর্ণ পরিষ্কার হয়ে গেছে।